Nyob zoo hnub tshiab txog rau cov niam cov txiv nrog rau cov kwv cov tij tsoom phooj ywg cov nyiam nyuj sawv daws txhua leej txhua tus cov hlub uas hmov thiab tshua. Hnub no zoo siab uas nej tseem npaj caij npaj nyoog npaj lub sij hawm zoo los mus koom nrog rau kuv daim video nyob rau hnub no thiab. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej tsoom niam cov txiv tsoom phooj cov ywg tsoom saib sawv daws yuav tau txais thiab ntsib txoj kev noj qab nyob zoo noj qab haus huv txhua txhua lub caij nyoog sij hawm xwb. Yog li ntawd hnub no kuv yuav coj nej sawv daws los mus saib yawg laus Neeb Vaj nyob rau ntawm Nav Qhob no tus ntsuag nyuj yuav los tshiab uas yog yuav sab kas xim los, yuav los tus nqi kim kawg nkaus li lawm thiab no. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj coj peb sawv daws mus saib seb ho yuav zoo nkauj npaum li cas na cov phooj cov ywg. Kuj yog lub sij hawm los kuj yeej dhau los mus ntau hnub lawm thiab tsis tau coj nej sawv daws tuaj mus saib nyuj nyob rau sab Meem Moj lawm. Es ntshe nej sawv daws twb yeej tu tu siab tas zaj tas zog lawm thiab, tab sis txawm li cas los thov txim ntau ntau txog rau ntawm cov phooj ywg sawv daws uas pab txhawb nqa thiab. Kuj yeej vim yog kuv muaj qav muaj num thiab ces ua ib yam los thiaj tshuav ib yam, es thiaj muab ncua los tau peb hnub lawm xwb. Es txuas ntxiv no tsis pub nkim lub sij hawm caij nyoog peb ho sib cog sib caum los mus saib tau ua ke nyob li lub sij hawm ntawm no mus li ib nyuam pliag tom ntej no na cov phooj ywg sawv daws. Koj tsuav zaub pub niag nyuj es koj yuav tshiab los los? Cov phooj ywg na, peb los saib yawg laus tus nyuj tshiab na. Kuj yog muaj ib co phooj ywg nug nug hais tias yawg laus yuav tau ib tug los kom tuaj thaij pub rau cov phooj cov ywg sawv daws saib no ces kuv los rau ntawm no lawm, yawg laus tseem mus cab los noj zaub no, yawg laus tseem cab los noj zaub rau no peb mam ho saib ua ke na, seb ho puas muaj phooj muaj ywg leej twg ho nyiam thiab. Yawg laus cab los pem no na, peb mam saib ua ke na. Kuj zoo nkauj kawg thiab na tus nyuj no. Puas noj zaub zoo thiab na? Noj thiab los? Kub mas ntseg tiag tiag. Nyuj tawv tuab noj qeeb. Koj yuav pes tsawg los lawm? Yeej nrau nrau thiab los tsis tau nrau na? Hmoob qhov twg kiag? Kas xim Hmoob coj tuaj tu rau sab twg mas? Yuav kiag ntawm Vam Kaub ntag. Muaj ob tug maum thiab muag tus heev no rau ces no yawg tswv no nws ho mus ua teb ntoo ces nyiaj tsis txaus no ces nws yug no ho mus, ho li mus ncaj no ces yawg tswv mus yuav tus heev no los na. Nej yuav los pes tsawg na? Yuav los 17 no. Kim kawg kiag thiab lauj yog. Yuav los 17 no ces hnub kuv hu kiag mus thaij duab xwb ces zoo li loj tsawv yog. Loj na ces nws ib tug qhia kuv tias nws yuav los 17. Tab sis mas no thaum kuv yuav yuav ne kuv nug tus tswv kiag ces tus tswv tias nws yuav los 25 xees lawm no ces kuv ntsia tus duab hauv kuv loj thiab ces kuv tias kuv muab 21 no ces tsis kam ces sib hais ces nws txawm hais tias poj niam tsis kam thiab hnub twb muab tso nrau me ntsis ces tej zaum yuav tsis kam, tsis pom muaj nrau lawm no ces nug poj niam, poj niam tias tsis laib 23 tsis kam no ces laib them 23. 23 tuaj ti nkaus no. Tsuav nws ho 23 ho ti no. Tes taw loj thiab mas yawg laus tsis me thiab tus no yog. Tus nyuj puv los yeej loj thiab ntag. Thiab sis nyuj yav tes yav taw loj no mas koj pub los nws tseem loj ntxiv. Tsuas yog tus nyuj caj dab ntev zog xwb. Yeej kim lawm os. Nyuj 23 lab ces yog me nyuam nyuj no xwb ces kim khuas os. Zoo nkauj kawg, kub los yeej pab kawg kiag li. Cov no ces yog noob nyuj Vam Kaub ntag no los? Cais tus nrau zoo zoo ib ntag no los? Ntawd ntev tag npaum, ntshe cov niag pug tom qab no xwb lauj. Kub mas zoo kawg li os, kub ces cuab xis tshaj plaws li, nyuj mas li cas los li kub ti li no thiaj li. Yeej zoo thiab mas koj tus no, tsuas yog tias nyuj tseem me quav zog xwb. Poob qaus tej yeej zoo kawg thiab lauj, yog li lawv twb pom nrau haib haib thiab los yog li ntawd. Chob nws thiab los nws puas chob lawm no? Koj puas pom cov khiv lawv tso ntawd kiag, yog lawv koj twb yuav yog koj tsis thov a? Thov, thov, yus thiaj muaj siab, yus thiaj muaj siab tu a. Rau qhov tias Nyuj yuav nqi siab siab ces yeej xav pom me ntsis yus thiaj muaj siab thiab na. Nws yuav los tau ob hlis ntau no thiab xwb no. Yeej zoo thiab mas, yog los neb tus no mas yeej tsis phem phem lawm thiab, yeej zoo lawm tab sis tus nyuj tseem yuag, koj ntsia zoo tus nyuj me xwb, puv puv los, puv puv los yeej yog thwb thaj mab das. Kub mas cuab xis tiag tiag, plaub ntxhib na tus no na. Tsis muaj phooj muaj ywg leej twg nyiam los yeej muag tau thiab, saib seb puas nyiam na. Nyuj Vam Kaub uas nrau tsis tsiv nyob rau sab Nus Hais ntawd na. Cov xwab kiag no na, yuav kiag ntawm Vam Kaub los ntag no na. Koj thej pem ntsov pem koj los rau no 90 los? Tau nyog ntag. Qhov qis yeej qis zog thiab tab sis yeej thwb no thiaj nrau khov. Nyuj mas li cas los yeej qis zog ntag. Yim nyob zoo zoo npaum. Seeb xwb yom. Yeej zoo ntag, tau nyog. Nyuj tsawg xyoo no na? Ces thaum nws yuav los ces tus kub twb tsis tau nti qhov no los rau qhov no no. Ces phaum los nag uas, phaum los nag xyoo no ces nws mam nti los es koj thiaj tseem tshuav ob qho no. Es ua cas nws ho yuav muaj muag li koj hais nws yuav ntoo yas no los? Tus tswv nws yuav tau ntawm Vam Kaub los rau hauv, nws nyob hauv Vam Kaub lub zos. Ces nws yuav ob tug maum thiab tus heev no los. Ces tus tswv yuav kiag ntawm Vam Kaub los ces nws thiaj li yawg tswv uas muag rau kuv no nws ho, nim no nws tom thawj no na ces yawg nyiaj tsis txaus nws yuav ntoo peb yas los cas no ces thiaj muab muag rau yawg no, yawg tswv no. Ces yawg tswv no cas yog koj ho tiv tauj tau koj ho yuav yog kam thiab mas yog twb nyiam nyiam na? Kuv tsis tiv tauj laib mus os, tab sis muaj ib tug mas nkawd mas yog txiv laus txiv hluas ces nyob nyob ua ke hauv kas xim. Nyob hauv kas xim ces kuv mam li yawg tso yawg cov duab nyuj zoo ces kuv taij yuav tus ntawd yawg tsis kam. Ces kuv mam tias yawg koj tsis kam koj tus koj puas pom cov uas nyiam tus nyuj zoo, qhia kuv yuav ib tug no ces nws thiaj qhia tus no ne. Qhia tus no ces kuv thiaj kom yawg xa duab tuaj. Ces xa thawj tug duab tuaj ces nws tsis kam muag tus no na. Tsis kam muag tus no muag ces nws thaij nws tus uas nws kaw xwb ces tus ntawd nws them aiv ces kuv xa tuaj ces kuv tseem nug tias yog li ntawd koj nim no puas tshuav lawm thiab mas yog tus no xwb los tshuav thiab no ces tshuav muaj ib ob tug tom tshav thiab ces tod ntej tsis muag no na ces yog li ntawd koj xa duab tuaj kuv saib no ces nws thiaj xa tus no duab tuaj. Ces koj nyiam, saib ces yog duab zoo heev ne. Ces koj nyiam tus no. Kuv nyiam no ces kuv thiaj taij no na, qhov laib tus nyuj no los ces mam li thaum nws xa duab tuaj ces mam saib ces nyiam ces mam sib tham nqi li hais ntawd no ces koj twb tsis kom nws muab thej, koj twb tsis kom nws muab thej qhov siab qhov qis. Kuv tsis kom nws thej no rau saud na. Tab sis hnub nkawd mus cab kiag tom tshav los txog ces yog peb yawg Xwm nyob nrad thiab ne yom. Xwm twb mus saib yog dab Xwm na yog. Ces khi kiag ntawm Xwm no es kuv kom Xwm thej do na ces kuv qhia Xwm thej qhov no, thej qhov no tuaj rau qhov no na. Ces Xwm ua tag Xwm tias muaj 5 dos thiab ib xib no, kuv yog 5 dos thiab ib xib tsis tau os. Tsis ceeb mas dos mas nyob ntawm nyias dos loj dos luv thiab. Ces kuv tsis nug Xwm tias ua yog Xwm thej pas yog kom tus tswv thej no na ces yog 1 dos ib xib ces naj nrad uas 1 mev thiab 15 xees mus tsis tau os. Tab sis tus no mas 1 mev thiab 12 xwb ne, 1 mev 12 xees xwb ne, ces nws muab qis. Tau nyog, kub thiab lub cev yeeb yam xwb yeej tau maj tab tham lawm thiab ntag. Yeej tau lawm thiab ntag, kuv muab xyuas tes taw yeej hom nyuj tes taw npag thiab nqaij tuab tuab, taub hau tuab tuab txhwb txhwb thiab kub yeej tau zog heev lawm. Ces Hmoob xa kiag puag nrad tuaj ti nkaus no ces 23. Kim tas zog cov phooj ywg, pom cov nyuj no tag ces yuav tau muaj siab mus tu nyuj na cov phooj cov ywg na. Kawg yuav li xwb thiab zoo. Tawv tuab no thiaj li nyuj mas tawv tuab no mas nrau thiaj thev mav thiab, tsis yuav qeeb tsawv cov nyuj no. Ces nkawd qhov nkawd kuv cia siab ces nkawd tias nkawd lub pom nyuj no nrau ces nkawd tsis kam los. Qhov ntawd qhov lawv ua kom lawv tau nyiaj. Ib hnub mam cab coj mus tso pem vaj los? Tso kom seej tso yom. Sab thiab li hais coj mus pem mas muaj cov pem thiab mas xyov tsam tsis haum pab pem xwb. Tus nyuj no zoo nkauj kawg tab sis caj dab nws ua caj dab ntev zog thiab los yom, nqia dab zog. Thais qwb zog. Cov nyuj yuav kim kim los no ces yeej kawg laib tu nrau kom nws muaj a na qhuv mas yus thiaj li muaj txoj hau kev tom ntej xwb thiab os. Yuav los nqi siab ces tshuav qhov tias ib seb nws puas nrau, ob tuaj seb nws, nim no lub tswv yim nrau seb nws nrau cas, yog tias nws nyiam nrau kom nws ho muaj tswv yim nrau thiab los kab ces nws tus poob nqi nyaj tsis poob thiab. Yog tias nws yeej tsis nyiam nrau, nrau los tsis txawj li ces kab tias kawg kiag kaum ob lab xwb. Kawg kav liam li xwb, xiam zoo os kav liam nyuj ces li hais nyias muaj nyias hmoov tu thiab tej zaum yuav kim kim los los li hais tej zaum nws kuj los pov hwm yus tej nyiaj tej txiaj los kuj muaj thiab. Nyias muaj nyias hmoov os. Qhov tias yog nws los xwb nyuj los zoo, kam nws ho muaj tswv yim nrau li cas ces nws kuj ho, nqi nws kuj tsis poob thiab. Zoo kawg, kub nyuj mas tuaj tau ti li no mas thiaj li. Tu cia kom rov qab muab tus nyuj coj mus cais li ib xyoos kom tus nyuj nto zog no. Lwm xyoo kiag ces zoo pub mas. Nyuj ces yog tsis muaj pub ces li no xwb los yeej zoo pub lawm tab sis li hais nyuj coob coob ces lwm xyoo kiag ces puv tshaj no thiab ntug kiag. Yog xyoo tshiab ces tab tom zoo tu ntawd, noj tag tim zaub no lwm tim rov qab noj. Lub caij no ces koj muab koj niag ib muag 23 ces koj yuav 23 tus no xwb thiab. Koj niag ntawd loj dua tus no. Tus ntawd ces pub ces nrau xwb ne, ho cov no mas yeej tseem hnub nyoog mos heev. Peb los saib yawg laus Neeb tus nyuj yuav tshiab li no na cov phooj ywg na. Yog leej twg ho nyiam thiab no los ho nug tau. Noob nyuj Vam Kaub na, yuav nqi siab kawg nkaus li lawm, 23 lawm thiab no ces yeej yog xu phuam lawm na. Yuav sab kav xim los na. Lawv kuj yuav puag tom Vam Kaub los coj los tu rau nram sab kav xim nrad ces yawg laus kuj ho tsis tau yuav hauv Facebook xwb thiab no na. Thib nyuj no mas yog yus mus xyuas txog mas yog yuav tau mas yuav tau txij 15.